武蔵小杉、武蔵小杉、お出口は右側です。湘南新宿ライン、南武線、相鉄線、香川横浜国大方面、東急東横線と東急目黒線はお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is Musashikosugi, JO15. The doors on the right side will open. Please change it for the Shonan Shinjuku line, the Nanda line, the Sotetsu line for Azawa, Yokohama Kokurai, the Tokyu Toyoko line, and the Tokyu Meguro line. Please watch your step when you leave the train. ご乗車ありがとうございました。まもなく武蔵小杉です。お乗り換えをご案内いたします。湘南新宿ライン、渋谷、新宿、池袋方面、高崎線直通、特別快速高崎行きは17時ちょうどの発車です。湘南新宿ラインご利用の皆様、こので3分ほどお待ちください。